Gwyn Thomas, 1936, 2016. Gwanwyn. Amser i'r blodau bychain ymestyn eu coesau, ac amser i blant bach gael aros allan tan 9 i chwarae. Sŵn ei chwerthin yn dias bedain dros doiau'r tai. Mae'n wynfyd ymlaenau ffestiniog ar ddiwrnod braf, ac os digwydd eich bod yn brydd neu'n hiraethus, ewch yno. Ewch yno, a pharciwch eich car ar un o'r strydoedd cilion, ac ewch am dro bach. Bydd na barau o famau yn gwthio bygis ar hyd y stryd, yn parablu a chwerthin wrth fynd, ac yn pwyllo bob hyn a hyn neu roi'r dwmi yn ôl yng ngheg y babi. Taw ambell waidd o ogof blastig y bygis, a'r bodau lleiaf oll yn meddiannu ei tref gyda'i lleisiau egwan. Bydd na grew o hogiau ifanc ar ei ffordd i'r ysgol neu efallai ar y ffordd adref, yn cyfri pres brown yn ei cledrau cyn mentro i'r siop. Bydd edrai gael am 16 ceiniog? Bydd llygaid craff hen wraig y siop yn dyn ar yr hogiau, rhag ofn iddi ddal o'r diwedd pwy bynnag sydd wedi bod yn dwyn y Milky Bars a'r buttons. Bydd athro yn agor ffenest i ystafell ddosbarth, led y pen yn ystod amser chwarae, ac yn troi ei wyneb at yr haul wrth i arogl a stem ei goffi godi'n ysbrydion i'r awyr iach. Bydd sŵn peldroed blastig yn taro wal y biarth yn rhythm, cysyrlon, cyfarwydd, a chwerthin plant yn lliwio'r dref cyn i'r gloch ganu i ddynodi diwedd chwarae, dechrau dysgu. Caiff 2 neu 3 dyn canol oed smoc ar garreg drws y dafarn, yn chwerthin ar hen jôcs y maen nhw wedi clywed o'r blaen, ac yn codi bawd ar geir sy'n pasio. Daw llinyn can o'r jukebox y tu mewn, a sŵn y barmed yn rhegu ar ôl iddi ollwng cwitrin arall. Byddai'r bardd yno hefyd gynt, wrth gwrs, yn cyfarch y fwrdd y prynhawn, ac yn rhoi hanner can ceiniog i'r hogyn bach sydd methu fforddio prynu fferins. Wedi stopio am enid i wylio'r gêm bêl-droed ar gair ysgol, byddai'n cyfarch Mrs Edwards, sydd ar ei ffordd i llnau y capel. Ar ei ffordd i fyny i gwm orthyn roedd o, lle roedd ffrindiau, heilwen a heddwch yn aros amdano. Yng nghôl borffor y llechi, bydd Blaenau'n disgleirio yng ngwyrth ei lluosogrwydd. Fydd neb byth yn gadael Blaenau go iawn.